Halleluiah, halleluiah, praise the Lord, praise the Lord. Nuam a ngei, Topa'n hong ompih in. Nisimin ama hoihnate hong musakin teci hong pangsak theihna, cidamna le hatnate hong pia in a thakin i Topa tungah lungdam i ko masa hi. Amen. Tuni-in Topa in a hun nuam hun pha, ama phatna sungah i hunte nuamtakin hong tonpih khit ciangin, tu-in ama kammal tawh khatvei tha la khawm dingin, tuni Palm Sunday, maw taw, Jesu gualzo in ah Jerusalem a lutna le ei Khristiante adingin ni thupi mahmah, Jesu nungzuite adingin ni thupi mahmah ahihna le ahih manin tuni-in ah i phawk gige ding ni thupi ahihna tuni-in ah a thak a thakin i kigen phapha nuam a, tuni Palm Sunday nuamtakin ah i dawn thei a, Topa in ah ama hong itna, ama nasepna tuni-in ah hong lahnate tuni-in ah eite in ah ama leitungah hong sepsaknate tuni-in ah maimai a mawkmawk hi lo a, tuni-in a taktak ahihnate tuni ciang bek hi lo in ah mailam hun hong pai dingte ah Jesu hong pai kik ma dong leitung bei dong in ah hih thute a kip a kho ding, i phawk tawn ding, tawntung ding thu ahih manin tuni-in ah ni thupi ahih manin Palm Sunday ni-a thute ahi zongin Topa hong itnate khatvei lungngai khawm in ah i lungsimte khamite hong khia in Topa in ah tuni ama hunte khatvei ama ompihnate, ama kammal tawh khatvei tha la khawm in ah i om, ama hoihnate gen in ama min phat in tuni hun pha nuam i zat theihnate hangin le i neih lai ding hunte Topa Kha Siangtho hong kithuahpih nading khatvei i lungsim khamite hong khia in khatvei ki-apna nei khawm ni. Nuam ung Topa, lungdam ung tuni takin. Nangmah hi Topa, gualzo in a cidam Topa nangmah hi. Gualzo in Topa, leitungah nong vak lai in ah Topa, aw Jerusalem khua Topa, nangmah in Topa nong lutkhiatnate, nangmah nong sepsaknate, nong sepna thute, na nasepnate a taktak ahihnate Topa tuni-in ah Topa kote in phawkna Palm Sunday nisuh nipi ci-in nangmah phawkna hun ka nei uh a, tuni nangmah kammal in nungta in gamtang a, van le lei Topa, ni le kha aksite bei ding a ni khat ni ci a, ahi zongin na kammal na thu in bei ngei lo ding ahih manin tuni-in Topa nangmah thu nangmah kammal tawh kikum ding a, Topa nangmah Kha Siangtho in ompih inla, ka gen ding thute Topa, ka kikup dingte Topa, aw Topa sathau hong nilh inla na minthanna hong sak in ci-in hun le vai khempeuh Jesu na min suang thu ngen a khutsuk kong ki-ap uh hi. Amen. Khatvei tua Topa Jesu pahtawi in i khutte beng amah pahtawi ni. Praise the Lord, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. I Topa Jesu minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tuni-in ah Palm Sunday ci-a nisuh nipi ci-a khamlam khawng hi leh lem in ah nisuh hiang khawng Satan in ah khangnote, naupangte lampi ah mawtaw lam in ah, awng in ah, Hosanna ci-in Jesu Jerusalem ah a lutna, amah kiman ding a kimat ma Jerusalem ah, a kimat ma, a kithah ma Jerusalem ah hong lutna, naupangte dawnna ahih manin hih khempeuhte pen Lai Siangtho in a gensa hi a, a piangtawm thu ahi lo, hi lo ahih manin Jerusalem khawngah amau a puante phai-in singhiangte sat in a, maw, tua bangah Jesu paina dingah lam sialin Jesu kalau a kituang nai lo kalau tungah tuangin hong lutna hi hi. Tuni hih bang nasepnate i lungngaih ciangin khamlam bangin le nisuh khawng hiang khawng khawmin tua bang ki-awng a Hosanna ci-in Jesu kidawn hi. Bang hang? Tuni-in ah ama nasepna leitungah hong pai lai-in amah i Jerusalem a lutna gimna thuah ma-a amah kibawlsiat ma-in a kimat ma-in ah tua banga a thuakna a pian ma-in amah a kidawnna thute tuni-in ah a taktak ahi ci-a i tuni bek hi loin tuma kum 2000 lai-a kipan tuni dongin ah hih Palm Sunday ci-a kiciamteh ni thupi, mailamah zong a tawntunga a bei lo ding, khangthakte in ahi zongin i zat tawntung ding ei Khristiante ngeina ni thupi khat hi cih tuni-ah a thak a thakin kiphawksak phapha hang. Lungdam hang. Tua bek tham lo tuni-in ah Palm Sunday thu zong i gen ding a, Matthai lian 21, na sungah Jesu a kidawnna, Jerusalem khuapi ah a lutna, mi naupangte phatna tuni-in ah bangci bangin ah Palm Sunday kici a Jesu gualzo in a lutna thu en lehang, hih lai munah Matthai a lian 21, i Lai Siangthote lemciatin enkhawm in ah Jesu Jerusalem khua Israel gamah hong vak lai-in ah Topa'n lungdamna thu gospel tangko in vak kawikawi in, Galilee gamte, Judea gamte khawngah pai kawikawi in, khua tuamtuam a nawk khit ciangin, ama hun a cin kuankuan ciangin Jerusalem khua hong lutna hi a, Jerusalem khua hong lutna Matthai in a na ciaptehna sungah en lehang, bangci bangin ah Matthai na ciamteh hiam cih leh, Matthai lian 21 a neu 1 pan en suk lehang, a neu 1 panin 11 dongah en suk lehang, Jerusalem khua sungah hong lutna, Jesu nasepna thute leitungah hong vak lai-in, hong om lai-in ah, nungzui Matthai in a na record-na, ama i ciaptehna, Pasian kammal thuman thutak, Kha Siangtho humop i cih mah bangin, hih Lai Siangtho Jesu lungdamna thuciam thak thute a kiteinkhiatna, ki-atkhiatna in bang Pasian in a humop, a teel mite at ahih manin, tuni-in ah lai mawkmawk, thu mawkmawk hi lo a, Pasian nasepnate a kiciamteh, nungzuite nasepna nam khat mah hi. Nungzuite atkhiat hi a, Jesu at hi lo hi a masa in. Jesu in ama nasepna, ama hih thute mi khempeuh in a zuih nadingin, mi khempeuh in a sep nadingin, Jesu in amaute tungah commission vaikhakin thu pia hi. Note in mi khempeuh in, mi khempeuh keima nungzui mi suaksak unla, mi khempeuh in a zuih nadingin ci-a vaikhak a, mite zuih ding, mite theih ding ci-a a teeltuam nungzui 12te tungah tavuan a ap ngiat ahi hi. Tua bangin hih thute pen Matthai in Jesu nasepnate, ama nasepna, ama vakna, maw taw, ama sawl bangin ah a ciaptehna sungah Matthai lian 21 a neu 1 panin en suk leng, bangci bangin ah Jerusalem ah Jesu hong lut hiam cih ama ciaptehna, record-na sungah Jerusalem khua nai Bethany khua a om Olive mual a tun ciangin Jesu in a nungzuite nih masawl a, mai-a a om khua-ah va pai un. Na tun uh ciangin lanuta khau a kikhih na mu ding uh hi. Hong sut unla hong kai un. Mi khatpeuh in hong paupih leh Topa in deih hi ci leucin hong paisak pah ding hi, ci-in a vaikhak hi. Hih thu pen kamsangpa thugenna a tunna dingin a piang ahi hi, ci. Hih ciangin sukpak lehang, hih lai munah Jesu in a nungzuite bang vaikhak, Olive mual a tun ciangin ah, va pai unla mai-a khua bang ci. Na tun uh ciangin lanuta khau a kikhih na mu ding uh hi, ci hi. Hong sut unla kai un. A neiten bang ci lai munah, Matthai genna, hong dot leh bang ci, Topa in deih hi ci leucin hong phal ding, hong pia ding hi, ci hi. Tua mah bangin ah bang ci lai munah, hih thute ap, Jesu vaikhakna thute, Jesu nasepna thute pen a piangtawm thu hi loin kamsangte genna a tangtunna ding a piang ahi hi, ci hi. Tua leh kamsangte genna cih, kamsang kua genna? Kua genna hiam cih leh Isaiah in a genkholhsa hi ve, thu piang dingte. Isaiah in ah a na genkholhsa thute, kamsangte in genkholhsa thute a tangtun nadinga Jesu i nasepna hi ve. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin ah Hih lai munah bang ci, a neu 3na, a neu 3, a neu 4na, hih pen, hih thu pen kamsangpa thugenna a tangtunna ding a piang ahi hi. Tua ahih manin bang ci, en un, na kumpipa uh hong pai hi. Kiniamkhiatna tawh lapi tungah le lano tungah tuangin hong pai hi, ci-in Zion khua mite kiangah gen un, a ci hi, ci ve. Praise the Lord. Tua manin ah hih kamsang a gen kua hiam cih leh Isaiah kamsangpa'n bang ci, Isaiah 62na sungah en lehang, Isaiah 62na sungah kamsang Isaiah in ah bangci bangin na genkhol, Jesu lapi le lano tungah tuang ding ci-a a na genkholhna a tangtunna hi, ci ve. Isaiah 62na sungah en suk lehang, bangci bangin ah Isaiah in ah hih kamsangpa thugenna Zion a kihotkhiatna thu khuavak bangin a tankhiat mateng, ama gualzawhna thu meivak kuang bangin a tankhiat matengin, Zion ka ngaihsutna gamdaitakin ka om mawk kei ding a, Jerusalem ngaihsutna in ka khawl mawk kei ding hi, ci. Tua le Zekhariah na sungah en lehang, Zekhariah a lian 9 neu 9na sungah bangci bang na gen leuleu. Zekhariah Zekhariah lian 9 a neu 9na ah bangci bang na gen leuleu. Hih Jesu i lano, lapi tung le lano tungah hong tuanna ding thu a kimawk gen hi lo a, kamsangte Lai Siangtho khempeuh a tangtun matengin, ci ve Jesu in. Ama hong paina, a sihna, a thuak nadingte zongin, gimna a thuak nadingte zongin, hih khempeuh pen Lai Siangtho in a gensa hi ve. Tua hi ciang lano, lapi tung le lano tungah tuang hi i cih zong pen Lai Siangtho tangtun nading ahi ve. Jesu hong pai ma kamsang Zekhariah in bang ci a lian 9 neu 9na a na genkholhna, den a i gen Matthai lian 21na, Zion mite aw, nakpi takin lungdam un. Jerusalem mite aw, lungdamin awng un. En un, na kumpipa uh hong pai hi. Amah gualzawhna tawh hong pai hi. Ahi zong kiniamkhiatna tawh hong pai a, sin nai lo lano tungah hong tuang hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Na kumpipa uh hong pai hi, ci ve. Tuni gen nop thu pen a bulpi in bang, tuni Jesu hong paina thu, i Pasian tua i Topa pen tuni in ah muanhuai hi. Amah pen tuni in ah kamsang khempeuh in a genkholhsa a tangtunna hi. Tuni in ah Jesu i identity i gen nuam hi. Jesu i kua hiam, Jesu tuni in ah amah kua hiam cih tuni in ah i gen nuam hi, i pholak nuam hi. Mi pawlkhatte in kamsang maimai in tuat kha thei inteh. Mi pawlkhatte in zong um kha kei inteh. Mi pawlkhatte in mihoih hi, Pasian mizat ciangin zong um kha gen kha mai inteh. Tuni i biak Pasian tawh Jesu in i Pasian taktak ahi hi. I kumpi taktak ahi hi. I Topa taktak ahi hi. Tuni in ah i theih dingin ah, na kumpipa hong pai hi. Zion, Jerusalem mite aw, lungdamin kipak un, ci hi. Praise the Lord. Tua manin ah tuni in ah Jesu i upna sungah, Jesu i biakna sungah tuni-in ah a tawntungin amah i Pasian ding ahi hi. I kumpipa ding ahi hi. Tote Topa, kumpite kumpipa, Alpha le Omega i cih mah bangin tuni-in ah tua Jesu pen nang le kei mawhna ding, nang le kei a dingin na khempeuh kamsangte in i zuih zawh loh thukhamte, Lai Siangtho sungah Pasian hong piak thute a zo ding, a sem ding, a bawl dingah hong pai, mi banga hong piang tua Topa Jesu i Pasian ahih lam tuni-in ah i tel thakthak dingin ah i kipulak nuam hi. Jerusalem ah hong paina thute, lapi tung le lano tung hong tuanna thute, kiniamkhiat a hong paina thute, mite in bangci bang na pahtawi? A neu simsuk, simzomsuk ni, a neu 5-na ah. Den a i gen ahi, a neu, Matthai lian 21, a neu 4, 5-na sung bang ci? Tua a genna, en un, na kumpipa hong pai hi, den a Zekhariah lian 9, a neu 9 i simna, kiniamkhiatna tawh ci ve. Lapi tung le lano tungah hong tuangin hong pai hi, ci-in Zion khua mite kiangah gen un, a ci hi. Tuni-in ei lam un ah bang ci? Kiniamkhiatna tawh amah lapi tung le lano tungah hong tuang hi ci ve. Praise the Lord. Praise the Lord. Amah pen bang hang? Kumpi ahi hang. Lano tung, lapi tungah tuang lellel ahi ve. Mi thupite le bang ci? Tuhun bangin en le hang, kidawn ding, mawtaw hoih pen na, mawtaw vanleng hoih pen cihte kizang ding ahi ve. Tua hun lai-in ah sakol leng khawng zong hi mai thei ahi ve. Ahi amah tuate loin bang ci? A kiniamkhiat tawmin lano tung lel le lapi tung lel tungah hong tuang ahi hi. Tuni amah, tuni-in ah Jesu hong paina in bang, milian, mihau, mipil, misiam, mithumei pi bangah amah hong pai lo ahi ve. Kiniamkhiatin sila lim pua in ci ve, sila bangin hong pai hi. Tuni-in ah ute naute, tua hong pai mipa pen i Pasian ahi hi. Na Pasian hong pai ding hi, na kumpipa hong pai ding hi ci-a Lai Siangtho in a na gengen tuni-in a tangtung ahi hi. Praise the Lord. Tua manin ah tuni takin ute naute, tua Jesu hong pai pen ei a dingin i kumpipa, i Topa, i Pasian. Amah lo ngal a thupi zaw i dawn ding, i phat ding, i pahtawi ding om lo hi. Tuni ama nasepna, tuni nisiu nipi ci-in, Palm Sunday ci-in bang hang bawl? I Pasian nasepna, i Pasian, i Topa hong paina, Jerusalem ah kiniamkhiatin hong lutna thute, gualzo in hong paina thute, tuni-in ah ei a dingin a thupi penpen ahi. Tua Jesu lo ngal eite in to dang i nei kei a, Pasian dang i nei kei a, kumpi dang zong i nei kei hi. Amah in Jews-te kumpi bek hi loin, leitung kumpite kumpipa, tote Topa, Alpha le Omega, a patna le tawpna, a masa pen le a nunung pen i Topa ahi hi. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. A neu 6 na bang ci? Nungzuite gel zong Jesu sawlna bangin va pai uh hi. Amaute in a lanuta hong paipih uh a, a tungah a puante uh a phah khit uh ciangin Jesu a tuang hi. Mihonpite in ama mai-ah ama paina ding lampi ah puante uh na phah uh a, a dangte in nisuhiangte satin lampi ah a na phah uh hi. Ama a mai-a pai mihonte le a nungzui mihonte awng uh a, David suan Jesu in phatna ngah ta hen. Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. A sangpen a om Pasian in phatna ngah ta hen, a ci uh hi. Jerusalem khuasunga a tun uh ciangin khuasung mi khempeuh gamlum henhan uh a, hih pa kua ahi hiam ci-in khat le khat a kidong uh hi. Mihonpite in Galilee gam Nazareth khua pana kamsang Jesu hi ci-in a dawng uh hi. Praise the Lord. Amen. Tuni ute naute, mite in ah sangpen pahtawina pia hi. Tuni tua i Topa, den a i gen mah i thulu ah bang, amah kua hiam cih mite, mipite buai hi. Tuni dongin, tuni ciangin zong tua Jesu amah hihna identity kitel zo lo, kithei zo lo ci dih hiam, kibuai lai hi. Pawlkhatte in tuni ciang dongin Jesu pen kamsang lel ciang le tapa lel ciang bekin a um kiom hi. A muang kiom hi. Tua bang ahi hun lai-in ah pawlkhatte in bang ci, hih mipa kua hiam ci-in lunghimawh in, pawlkhatte mun ah bang ci, David suan Jesu hi lel in gen lel a, ahih kei leh pawlkhatte in bang ci, Galilee gam Nazareth khua pana kamsang Jesu hi ci-in dawng hi. Tu-in ah mipite in Jesu hong paina ni a i lah munah bang i mu a hiam cih leh, Pasian kamsangte genna tangtunna in amah hong lut tak ciang, mipite in Jerusalem hong lut tak ciang khua sungah mi suhiangte, ni suhiangte phutin phahin, ahih kei leh puante phahin Jesu dawnin bang ci, David suan Jesu in phatna ngah ta hen. Topa min a hong paipa in thupha ngah ta hen. Sangpen, a sangpen na om Pasian in phatna ngah ta hen ci hi. Tuni tua Topa in Pasian min tawh hong pai hi a, tuni ah phatna sangpen tawh mipite in phat hi, naupangte in phat hi, nungzui a neu a lian mi khempeuh in Jerusalem ah na dawn hi. Tuni a ute naute, tua Jesu in, amah in, tuni-in ah amah sangpen phatna a ngah ding pa ahi hi. Phatna khempeuh a tang ding tua Topa ahi hi. Amah i Topa min tawh hong paipa hi. Ama min ah nop gupkhiatna om hi. Tua Jesu min ah suahtakna om hi. Tua Jesu min ah damna om hi. Tua Jesu min ah mawhmaina om hi. Ute naute, praise the Lord. Amen. Tua ahih manin ah tua i Topa hihna i tel ding, i theih mahmah ding kisam hi. Praise the Lord. Amen. Amah in tuni-in ah ute naute, Nazareth kamsang mi ciang bek kei ei. Amah in tapa hihna ciang bek a nei kei ei. Amah in vangliatna khempeuh, leitung vantungah vangliatna khempeuh kei tung hong kipia khin zo hi ci hi. Tun tua i Topa Jesu pen ei a dingin i kumpipa, i Topa, i Pasian ahi hi. I Pasian hong pai hi. Amah hong pai laitakin Jerusalem ah, leitungah hong vak laitakin kiniamkhiat tawmin, sila limpuan hong pai mah ta se leh, tuni-in eite a dingin amah vangliatna khempeuh a nei Topa hi. Hong pai kik ciang minthanna vangliatna tawh hong kum kik ding a, tua ni ciang a vangliatna khempeuh tawh hong pai ding a, tua ni ciang, aw Topa, nang ka Pasian na hi ve maw? Aw Topa, nangmah ka kumpipa taktak na hi ve maw, a ci dingte i hi bek kei a. Tuni dongin amah pen hong pai ma nangun a phatphat ka Topa le ka Pasian ci-a Thomas banga tuni-in a pulaklakte hi hang. Halleluiah. Ama sim loh to dang om kei, ama sim loh Pasian dang om kei tuni-in ah. Ama sungah vangliatna Pasian hihna khempeuh a kimin om hi. Praise the Lord. Praise the Lord. I Topa minthanna vangliatna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Tua manin ah Johan a lian 12na sungah en lai lehang. Johan a lian 12na. A neu 13 panin ni. Jesu Jerusalem hong lutna thu, Johan i genna, den a Matthai in amah hong lutna thu, gimna a thuak ma, a kimat ma a hong lutna, Johan in bangci bangin na at hiam cih leh, a neu 13 panin A neu 15 dong en suk ni. Tua ahih manin amah dawn dingin Jerusalem panin mihonpi paikhia in, nisuh hiangte kawi tawi kawmin Pasian phat un. Pasian in Topa min tawh hong paipa thupha pia ta hen. Pasian in Israel kumpipa thupha pia ta hen, ci-in a kiko uh hi. Lai Siangtho sungah Zion khua mite aw, lau kei un, en un, na kumpipa hong pai a, lano tungah hong tuang hi, ci-in a kigelh mah bangin Jesu in lano khat mu ahih manin tua lano tungah a tuang hi. 16na, tua hun laitakin a nungzuite in hih thu a khiatna thei lo uh hi. Ahi zongin Pasian pianzia nei-in Jesu a thawhkik khit ciangin Lai Siangtho in amah a gen ahihna le ama dingin hih bangin a piang ahihna thu a nung phawk uh hi, ci hi ve. Praise the Lord. Amen. A neu 2 pan en lai ni. Johan a lian 12na sung mah maw. A neu 2 panin. Amaute nitak a na vak uh a, Lazarus ahih leh Jesu tawh an nekhawmin, tukhawmin, Martha pen an pia-in a manlah hi. Tua laitakin Mary in a manpha mahmah nard sathau namtui thaw khat hong paipih a, Jesu khe a nuh khit ciangin a sam tawh a nulsak hi. Tua inn sung khempeuh sathau namtui gim hong nam hi. Tua laitakin Jesu nungzuite sung panin amah a lehhek ding Judas Iskariot in, bang hangin hih sathau namtui ngun pek 300in kizuakin a sumte mizawngte tungah kipia zaw lo ahi hiam, a ci hi. Hih bangin kam a pauna pen mizawngte a khualna hang hi lo a, amah sumkem ahih manin a sumte gu-in a ut utin a zang zelpa ahihna hang hizaw hi. Tua ahih manin nisuh in Jesu in, bangmah cih se dah un, ama neih laite zong ka kivui ciang a dingin kemsak ho un. Mizawngte pen note tawh hong omkhawm niloh ding a, kei ka hih leh note tawh ka hong omkhawm tawntung kei ding hi, a ci hi. Bethany khua Jesu a omna thu a zak uh ciangin mihon tampi hong pai uh hi. Jesu a mu nuamin hong pai hi bek lo uh a, Jesu in sihna panin a thawhkiksak kik Lazarus zong a mu nuam kawm uh ahi hi. Tuni a hih ciangah i et ciangin lungdamna thu gospel a at Matthai, Marka, Luka, Johan tenah a teu a kibang vive ahi hi. Dena Matthai i ciaptehna mah bangin hiah Johan in zong ama ciaptehna bang ci. Amah kilehhek in amah tua khit ciang bang ci. Nungzuite tawh an nekhawm. Mataw, a kimat mai ve. Jerusalem hong lut mipite in dawn in, dena i gen mah nisuh hiangte phah in, lapi tung le lano tawh hong tuang hi ci. Tuni a hihte pen thuciam thak sungah nungzuite in tua banga pian ciang a at thu bek hi lo a, hih banga pian ma pek nangawn a kamsangte at, kamsangte genkhawh a tangtung ahih manin, tuni-in ah i Topa Jesu hong paina, hong sepna thute, tua i Topa muanhuai in, muantak in, amah kumpi ahihna taktak le Topa Pasian taktak ahihna taktak, thuman thutak hi, Lai Siangtho in tangtung hi ci-a i up semsem nading, i tel semsem nading tuni-in ah kamsangte nasepna a tangtung, a gen phapha, a gen kikkik ahi hi. Praise the Lord. Tuni a i Lai Siangtho taktak pen thuciam thak i masa lo a, thuciam lui ahi hi. Nungzuite hun lai-in thuciam thak ci bang om lo a, amaute in a zat in thuciam lui a kigen thute hi a. Ahi zongin Pasian in nungzuite Lai Siangtho hih thuciam thak ah a sep ding thute vaikhakin amaute in ei a dingin nungzuite nasepna Jesu thute hong atkhia in Pasian in mawk koih loin hihte thuma thuin sathau nilhin humuamin amaute tungtawnin hihte in a kicing zaw a tel zaw dingin eite in Jesu thute, Pasian thu, Jesu thu i theih nadingin eite in nungzuite nasepna lai-at, laikhak, Paulte, Peterte, Johante, Matthaite, tuni hihte pen ei a dingin lai thupi Pasian kammal suain tuni ciang dong mahin Pasian thupha pen sathau nilhin kemcingin ama kammal tuni dongin eite a dingin Pasian thuman thutak i theihtheihna nungzuite hangah na hi gige hi. Nungzuite tungtawn mah pan ahi hi. Bang hang hiam cihleh eite in nungzuite tungtawn pan, kamsangte tungtawn pan a kilam pawlpi, tua pawlpi sungah innkiu suangbulpi tua Jesu hi a, tua Jesu inn lamte na nilkhiat uh ci-a Isaiah in, kamsang Isaiah in a genkhol, na nilkhiat uh inn lamte in tua Jesu pen tu-in innkiu suangbulpi suak khin ta hi ci. Tun nang le kei kamsangte, nungzuite Jesu tawh a kilamkhawm pawlpi hi a, eite in i khancin theih nading, Jesu sungah i khanto theih nadingin tua Jesu in i kisap bangin ah kamsangte hong pia hi, thuhilh siamte hong pia hi, thugen siamte hong pia hi, siamna talent tuamtuam hong pia hi. Tuate lakah tuni-in ah pawlkhatte bang kamtuam pauna, thugen siamna cih bangin tuate hong pia hi. Tua bang thute koi ah hong at? Paul in, Paul in tua bang thute pen siamna tuamtuam, kamsanna, thuhilh siamna cih bangin ah Pasian in ama pawlpi a kilam theih nadingin ama mite hong tungtawnin hong pia hi. Jesu kiang pan i ngah hi. Na khempeuh tua Jesu tung pan i kilam ciangin tua Jesu pumpi manin eite Jesu tawh pumkhat sakhat i hih manin amah in tua ama pumpi a dingin a kisam zui-in nang le kei a kilam, a khut a khe, a lu, a bil, a mit cih bangin i kikhen dimdiam a, tua amah tawh kilamkhawmna sungah tuni-in ah kei neu hi ngei, kei panmun thupi kei ci loin tuni-in ah i hihna khempeuh a thupi gai ahi hi. Gentehna bangin i pumpi tungah i mit langkhat om kei leh i pumpi a cing lo suak hi. Ahih kei leh i khut langkhat om kei leh i pumpi a cing lo suak hi. I mit khat, i bil khat na leh a bil bek na loin, i khut khat na leh i khut khat bek na loin, i khe khat na leh i khe cin khat na leh zong i khe cin bek na loin, i pumpi bup a na ahi hi. Tua Jesu tawh a thuak khawm. Tuni-in ah Pasian mite khat, pawlpi mite khat a genthei a, a haksat leh i vek a a haksa khawmte hi hang. Jesu tawh a si khawm, a thuak khawm i hih lam i kiphawk ding. Tuni-in hih leitungah na thuak haksatnate, gimnate, gentheihnate Jesu tawh a thuak khawm i hi gige hi. Jesu tawh eite in bangci, Jesu tawh si khawm, kigui khawm, tho kik khawm dingte i hi hi. Tua bang tu laitakin ah leitung pen perfect nai lo a, kicing khin nai lo a, 100% kicing nai lo hi. Ahi zongin tuni-in na haksatna na thuah ciang Jesu thuakna phawk in. Jesu thuak khawm na hih lam phawk in. Aman zong thuaksak hi. Na thuak khempeuh, na haksatna khempeuh Jesu in sin khin hi. Tu laitakin ah i haksatnate genteh man tuni-in ah pawlkhat zato a om kha mah ni. Pawlkhat nek ding dawn kitasam mah ni. Pawlkhat gal le sa lak a om kha mah ni. Pawlkhat nasep ding om kha mah ni. Haksatna tuamtuam, gentheihna, lungkham bangbatna i nei phial zongin, natna satna i nei zong, Jesu tawh thuak khawmte, pawlpi mite thuak khawmte hi hang. Tuni-in ah i lungneuna ding, i haksatna ding om. Jesu min hangin na thuak leh, ni khat ni ciangin na ngah ding hamphatna gen zawh lo hi. Praise the Lord. Tua man, tuni Jesu i Topa hong pai ding i ngak laitakin thuak khawm ni. Lungduai takin thuak khawm ni. Praise the Lord. Lungduai takin a thuak dingte hi hang. I ngakna sungah a tawntung, a tawp dongin a thuak zote, a zui zote in gupna ngah ding hi ci hi. Praise the Lord. Tuni Jesu in na hong thuakpih hi. I sepna, i haksatna, i lungkhamnate a man thei hi. Tuni-in ah tuate kizosak kei ni, Topa in hong zawhsak khin zo hi. Calvary mual singkhuam tawh amah in hong zawhsak khin zo hi. Tuni-in ken ka zo zo hi. Paul in bang ci? Philippi sungah Jesu hangin na khempeuh ka zo zo hi, ka sem zo hi ci hi. Tuni tua bangmah hi. Tuni-in ah Pasian hang hi, Topa hang hi, na khempeuh a sem zote hi hang. Ei hatna hi kei, ei pilna hi kei, ei hih zawh man hi kei, Jesu hang ahi hi. Amah in hong thuakpih, amah tawh eite pumkhat hi, amah eite sungah hong om hi. Jesu eite sungah hong teng khit ciangin eite in Jesu tawh sa khat, si khat, pumkhat ahih manin tuni-in ah amah tawh kibanga thuakte hi hang. Kiniamkhiatin tuni-in ah eite do gal in bang ci? I muh theih hi lo hi. I lawn theihte lo hi. Tuni-in ah i lungsim kha galdona, Satan nasepna hi a, pumpi taksa tawh kha galdote hi kei hi. Tua man tuni-in ah i dona sungah tuni-in ah thuakzawhna, lungduaina, lungnemna, cihtakna, thumaanna, hangsanna Topa adingin kisam hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu adingin a si ngamte, Jesu adingin a kipiakhia ngamte. Johan bang ci? Topa in ama nuntakna eite adingin hong pia, eite in zong i nuntakna i u i nau sanggam adingin piak kul hi ci. Tua mah bang nungzuite in zong a nuntakna kipiakhia in a vekun si-in bawlsiatna thahna thuak in amaute in a sanggam a minam adingin sihna thuak hi. Tua mah tuni dong amaute in eite amaute hangin amau minam sung bek, u le nau sung bek hi loin tuni-in leitung mite in Jesu hangin, Jesu nungzuite hangin eite in tuni dongin ah gupna, lametna pha nei-in eite amau hangin hih Pasian kammal tuni-in ah a sim thei, a thei thei, a tel thei hi. Halleluiah. Jesu i hong hotkhiatna, hong gupkhiatna thute nungzuite in na zangkhai ngaihsutin na thudon loin na sem kei leh tuni-in hih a lian mahmah gupkhiatna thu nang le ken theikhia lo ding hi hang. Tuni-in ah hih theihna dingin, hih telna dingin, nang le kei a dingin Pasian in i gam i lei-ah missionary-te hong puak in, amaute nuntakna hong piakhia in, tua mah bangin eite na thei thei a, tuni-in ah mun tuam gam tuam leitungah a thei nai lo hih lungdamna thu, Jesu hong gupkhiatna thu mi tam mahmah hi. Leitungah i sep ding lian mahmah lai hi. I hih ding lian mahmah lai hi, ute naute. I thanem nading om lo hi. Tuni-in ah i neihsa, i thatang a pai theih kei ding, i sum i paite paisak ni. I pilna i siamnate paisak ni. I neilamte paisak ni. I lung, i thate san ni, ute naute. Piakhia ni, Topa dingin semkhia ni. Tuni-in ah Topa in sep theih hun, bawl theih hun hong pia lai hi. Halleluiah. Hih lai mun panin, hih Central Florida, Orlando panin Zomi United Church in leitung bup, leitung mun tuam gam tuamah Pasian thu a kizelsak dingte, a genkhia dingte, a khahkhia dingte hi hang. Halleluiah. Tua dingin Topa in nang le kei sathau na ding, tua dingin piakhia ding, semkhia ding hi hang. Halleluiah. Topa in nang le kei hong zang nuam hi. I sep ding tam lai mahmah hi. Tuni-in ah leitungah hih lungdamna thu a thei nai lo mi a billion in tam lai hi. Mun khempeuh ah hih keima thu kizelin, keima thu a kigen khit takteh, mi khempeuh a zak khit takteh kong pai kik ding hi ci, ute naute. A thei lo, a za nai lo mi kitam mahmah lai manin tuni-in ah i ngaklah mahmah, Topa hong pai ding i ngaklah mahmah le i ngaklah mahmah bangin tuni-in i sep ding zong tam lai mahmah hi cih i phawk ding tuni-in ah. I sep ding, nang na pai zawh kei leh zong tuni-in ah na neihna lam pai thei hi, na sep na bawlna pai thei hi. Na thungetna bek zong tuni-in ah kisam hi. I veina, i thungetna kisam hi tuni-in ah, ute naute. Tua dingin ah thasan diang. Praise the Lord. Tua manin ah hih Jesu Jerusalem ah hong paina in nang le kei in tuni zangkhai ngaihsut lo ding a, gimna thuak ding a, bawlsiatna thuak ding a hong pai ahi. Isaiah a tawpna lamah i paisuk ding a, 51, Isaiah 53. Isaiah 53. A neu 1 pan en sung le tawp dong. Tua ciang mite in i zak thu kua in um thei ding ahi hiam? Hih bang thu ah Topa vangliatna khut kua in hong bangci muh theih ding ahi hiam? Bang hang hiam cih leh amah pen kungno khat ahi a, leikeu sungah a om singzung khat bangin ahi zongin ama mai-ah khangto lel hi. Eite et dingin amah in lim le deihhuaina mel bangmah nei lo hi. Nei lo a, eite deih dingin hoihna nei lo hi. Amah pen mite in simmawhin nusia a, gimna le natna a thuak ahi hi. Mite in en nuam loin a mai uh a humsan uh mipa bangin amah a kisimmawh a, eite in amah i thusim kei hi. Amah in eite natna teng thuakin, eite gimna teng pua khin taktak hi. Ahi zongin eite in amah pen ama mawhna bang hangin Pasian in a gimsak gimna a thuak bangin i ngaihsun hi. Ahi hangin eite khialhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisatnim hi. Ama gimthuakna hangin nopna i ngah a, ama liamna hangin damna i ngah hi. Eite khempeuh in tuu bangin lam i khial khin a, eite khempeuh eimau san ciatah i pai khin hi. Topa in eite khempeuh mawhnate ama tungah a suan hi. Amah kinengniamin gimna a thuaksak hangin amah kam khat beek pau lo hi. Sagote kiangah a kipaipih tuuno le a mulmette mai-ah a kipaipih tuu a ham loh mah bangin amah a kam khat beek pau lo hi. Nenniamna le thukhenna tawh amah kipaikhiatpih hi. A hingte gam panin amah kikhenkhia in, ama mite khialhna hangin amah in gimna thuak hi ci-in ama khang mite kua in thei ahi hiam? Ama mawhna bawl lo, zuau gen ngei lo napi-in amaute in migilote tawh sihna a kibang mah a kibang, mihaute tawh hankhuk a kibang a bawlsak uh hi, ci uh hi. Ahi hangin amah a kisatnim ding pen Topa deihna ahi hi. Amah in natna thuaksak hi. Mawhna hangin ama pumpi a kipiak ciangin amah in a suan le khakte mu ding a, ama khan a sau ding hi. Topa deihna ama khut sungah pung ding hi. Amah in a gimna thaman mu-in a lungdamna ding a mawk thuak ahih lohna thei-in, a thumaanna ka nasempa in mi tampi tak a diakin suaktasak ding a, amah in amaute mawhna pua ding hi. Tua ahih ciangin amah pen miliante tawh nate ka hawmsak ding a, amah in mihatte tawh nate ka hawm ding hi. Bang hang hiam cih leh amah in sihna dongin a nuntakna piakhia a, khelhna a nei mite tawh a kisim khawm hi. Ahi hangin amah in mi tampi mawhna pua a, khelhna a nei mi, a neite adingin a thumsak hi. Praise the Lord. Topa simkhiat kammal a telsiam Topa in thupha hong pia hen. Tuni in a lam munah bang hangin i simdau dei hiam cih leh Isaiah in ah i gen tua Jesu hong paina ding thute, Jesu thuakna ding thute, Jesu sepna thute a genkhol ahi. Kua in, i zak kua in hih bang thu gen leng kua in um thei ding hiam cih leh, tu-in mi khat kiang va pai o, Muslimte kiang khat pai o, Buddhistte kiang khat va pai o, Hindi mite kiang khat va pai o. Denai gem a, tua lungdamna lian mahmah, lungdamna thu, nuntakna pia thei, a thei nai lo mi tampi ka om hi. Dawi bia Hindi mite, Muslim mite, Buddha mite kiang va pai o. Hih gen thu, hih zak thute va gen o. Hong um peuhmah lo ding hi. Hih lai maw Isaiah in a gen khol lai ve. I zak thu kua in um thei ding hiam? Hih bang thu ah Topa vanglian kua in bangci mu thei ding hiam ci hi. Tuni gengen hang ki-um zo ding. Tuni a mite Jesu in kua hiam ci-in va gen le pawlkhatte kamsang maimai, tapa ciang maimai um bek uh hi. Amah pen Jesu pen mihoih, Pasian mizat ciang bekin sang zo hi. Tuni a hi leh eite amah in i kumpipa, i Topa, i Pasian taktak hi lo hiam? Ute nau, na kumpipa hong pai hi, lano tung, lapi tung hong tuang hi ci hi. Tua hi kamsangte genkhol tangtung hi. Bang hang um lah ding? Bang hang muang lah ding? Tua Jesu lo ngal kumpi dang om lo hi. To dang om, Pasian dang nei lo hi a. Amah in Alpha le Omega, a patna le tawpna ahi hi. Halleluiah. Mite in bangci lam a, Isaiah in dena tua simna sungah ithuaina ding, deihhuaina ding, melhoih siamna, thacinna cih bang a nei lo mipa hi. Kiniamkhiat in sila limpuan hong pai hi ci hi. Amah hi leh eite a dingin bangci, eite tawh mawhnei mite tawh kibangin singlamteh tawh mawhnei nih tawh kikhaikhawm, mawhneite kigui. Eite mawhna tanin thuak gige hi mah leh eite in ama mawhna hangin Pasian gimna thuak hi cih bang i ngaihsun hi ci hi. Ute naute, ama liamma damna i ngah hi. Ama zawnkhalna hauhna i ngah hi. Tuni hi mah leh tuni na ute naute, mite in tua Jesu zangkhai ngaihsut hi. Mite in tua Jesu tuni ciang thupi sim zo lo hi. Tua Jesu hangin nuntakna, lametna, khamuanna a tawntung a nei, a kip a khote a Jesu i neih leh tuni a i lungkhamna ding, i thanemna ding om lo hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua man ute naute, Jesu i ci bangin en lecin Galilee gam, Judea gam, Jerusalem hong lut laitakin mi thupi deuh hi kei ei amah. Mi lian deuh ci bang hong pai hi kei. Mite in um zo lo ei. Ahi zong Pasian in a kamsangte tungtawn a genkholhna tangtun a bangci, naupangte zangin tua Jesu pahtawina sang pen na pia in, Hosanna, Pasian min a, Topa min a hong pai pan thupha ngah ta hen ci hi ci. Nungzuite pawlkhatte in ah hih naupangte kha kham un. Hih naupangte kikona kham mawk leng hih suangtumte kiko ding hi ci hi. Tuni ah milian mipilte in tua Jesu thei hi leh golum lo ding hi ci ve. Hih leitungah dawimangpa'n tua Jesu thei leh zong golumsak lo ding ahi ve. Tua Jesu in Pasian ahih manin ama nasepna leitung in tel zo lo hi. Tun nang le kei hi tel ih manin Pasian in nang le kei hong telsak hi. Amah pen i Topa taktak hi ci uplahna ding muanlahna ding om lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Deihhuaina om kei manteh hong vak lai-in hih ningneng melhoihna cih bang a nei kei amah. Lano, lapi tung, lano tung i cih khawng a sen niam mahmah. Ahi zong Lai Siangtho in a genkhol ahi ve. Na kumpipa hong pai ding hi. Lapi tung lano tawh tuang ding cihte a na genkholhsa. Tua naupangte in awngin a phatnate a na genkholhsa. Mite in ah tua Lai Siangtho thu na tel loin, na kan loin bangci, amah pen kua hiam kicin kibuai mahmah hi ve. Nazareth khuami kamsang David tapa hi li cih dan ciang bek tawh na um ahi ve. Tuni tua hong pai mipa pen hih ningneng mah inteh, lapi tung lano tawh tuang kha mah inteh, na kumpipa, i kumpipa, i Topa hi hi. Halleluiah. Eite zong tuni-in ah ute nau, i leitung mit tawh en kei ni. Tua Jesu taktak pen i Pasian hi cih tuni-in ah, i kumpi hi cih i lungsim tawh koih ding a. Mite in cilphi in, Mite in bawlsia hi. Singlamteh tawh kikhai laitak nangawn bang ci? Jews-te kumpi na lei pan tuaksuk in, kong um ding uh cih zah dong in na simmawh bawl hi. Cilphi hi, pangbet hi. Amah hi leh bang ci lai maw, Isaiah 53na, sagote in a gawh ding tuuno bangin a kikaikhia bangin pau lo, phun lo ahi ve. Pangbet, cilphi, thuak ei. Pau lo, phun loin aman hong itna hangin tuni-in ah thuak ngiungeu hi. Leitung ci le sa tawh na mahmah ding ahi ve. Baih lo ding ahi ve. Ahi zongin aman thuak ngam hi. Sem ngam hi. Hong kipiakhia ngam hi. Tua man tuni takin a ute naute, tua i Topa identity, amah kua hiam cih i tel nading, i tel mahmah ding ka deih hi. Pasian Tapa ciang bekin tuat kei ni. Ute naute, kamsang ciang bekin tuat kei ni. Ute naute, Jerusalem, Judea gamah amah tuma kum 2000 lai-in ah hong pai-in na lamdang bawl hi cih ciang bek tawh tuat kei ni. Vanglian Pasian a kipat cil-a om pa, na khempeuh piangsak pa, a masa pen, a nung pen, leitung vantung na khempeuh bawl pa hi amah tuni-in ah. Ni khat ni ciang pai ciang ama mai mu ding hi. Tuni-in ama mai en ngam kei ding hi, ute naute. Tu laitakin tuni-in ah, ute naute, tua i Topa, tua i Topa bang om lo hi. Amah na khempeuhte om ma om pa, na khempeuhte pian ma om pa, na khempeuhte tawh thunei pa Topa hi. Tuni-in amah nang le kei lametna, nuntakna, khamuanna kicing hong pia khin zo ta hi. Tua man tua i Topa tuni-in ah mi maimai, mi mawkmawk bek ngaihsun kei in ah, aw ka Pasian, ka Topa, mi banga hong piang, kei hong it man ahi maw? Leitung mite hong it manin kiniamkhia in Pasian takpi, mi bang hong piang Topa, nang Topa, keima mawhna tang dingin, keima khelhna tang dingin, keima thuakna tang ding hong thuak ka Topa, ci-in ah tuni-in ah tua i Topa kiangah i mawhnate pulakin, kisik kikin i pulakna le tuni-in ah amah in tua i mawhnate hong puaksak khin zo hi. Ama hong kalin bang, na mawhnate kisik kik un. Nungzuite tungtawnah hong sawl ahi bang, ka gen thute gen unla mi khempeuh a zuih nading hilh un, ci a. Tua mah bangin ama hong kalin bang, ka sep, note tan sep ding khempeuh hong sepsak khin zo ka hi. Tu-in ahih leh bang ci, kei hong um unla, keima min hangin mawhmaina la unla, kei tawh hong kizom un, ci hi. Tua man tua bang i hih theihna ding, i mawhna mai theihna ding, i kizop theihna dingin bang, nuntakna i ngah theihna dingin, Peter in Sawltak a lian 2 a neu 30 gen a bang ci, na mawhna tawh kimaisakna in bang ci, amah kisik kik unla, tua Jesu min tawh kituiphum un, ci hi. Tua hi leh bang ci leuleu, na mawhna uh hong kimaisak ding a, Pasian piak hong Kha Siangtho na ngah ding uh, ci hi. Tua Kha Siangtho i neih kei a i ngah kei leh i nuntakna hawmpi ahi ve. Nuntakna om lo ahi ve. Bang tawh genteh diam cih leh, computer khat pen bawl leng a sungah a van a na software cihte om kei leh kizang thei lo ding ahi ve. A hawmpi ahi ve tua pen. Nuntakna nei lo a kizang thei lo computer. Tua dan mah in ah Jesu um in, i mawhna mai kei in, Kha Siangtho i neih kei leh a mawk napi ve. Nuntakna i ngah theih nadingin amah in bang hong pia? Keima min a na mawhna kisik kik unla, na mawhna kimaisak dingin Kha Siangtho tua pan na ngah ding uh hi, ci hi. I sep ding om ahi ve. Ute naute, amah sep dingte hong sepsak a, ahi zongin en, ama tungtawnin nuntakna, mawhmaina, lametna ngah thei dingin hong kal, hong kal in bang, amah tawh kizom ding, i kizop theihna dingin ama min tawh i mawhnate kisik kikin, kituiphum in Kha Siangtho ngah ding. Ute naute, Tua manin i mawhna kisik kik in. Amah tawh, kei tawh nong kizop uh leh ci hi. Amah tawh kizop kei leh bangbang i gen zongin lampi om lo hi. Amah lampi, keimah lampi ka hi. Nuntakna hi, kithawhkikna ka hi ci Topa hi. Tua bang kamciam kuamah om lo hi leitung vantungah. Leitung vantungah, vannuai kici-ah gupna i ngah theihna ding nuntakna khat hi. Jesu min lo ngah, min dang kipia om lo hi ci hi. Tua tuni takin ah tua Jesu Judea gam Jerusalem ah hong paipa, hong pai kik ding a, hong pai kik man tuni-in ah mi maimai ciang ngaihsun, aw ka Pasian ahi ve maw. Amah ka Topa taktak, mi banga hong piang, kiniamkhiat tawm a, mi banga hong suak in ah, keimah banga hong hangcing to, mawhna bawl lo, mawhna nei lo ci-a i ngaihsut a, eite le mawhna nei, ahih leh amah mawhna nei lo hi. Amah a taktak amah pen mi sit ahi ve. Eite pen mi khialte hi ve. Sit nawn lo i theih dih ah. Mi taktak i theih nop leh Jesu ahi ve. I pianzia taktak Adam mawhma Jesu ahi ve. Adam a mawh manin amah Adam nihna hong suak ahi ve. Praise the Lord. Tua manin tuni takin ute naute, tua Jesu kei tang hi. Tun ama tungtawn ken mawhna, mawh nei lo mi in Pasian hong sim theih manin, aw amah ka Pasian, mi banga hong piang, kei hong itna kei tang hi. Amah ka Pasian ci sang siam in, sang in tu mahmah in hun om lai. Praise the Lord. I vekpi in dingto khawm in tua Topa pahtawi khawm diam. I mawhnate pulak in, tua Topa Jerusalem hong pai, kiniamkhiat tawm in hong paipa, eite in zong Hosanna, Hosanna, Topa min hong paipa in thupha ngah ta in, sangpen a om Topa in thupha ngah ta in ci pahtawi dia. Praise the Lord, praise. Phatna sangpen tua Topa tawh pia dia. Tua Jesu in phatna ngah ding kilawm hi. Amah eite mawhnate hong maisak hi. Sihna pan a thokik Topa hi. Amah hong pai kik ding Topa. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise. Nuam ngei Topa, lungdam ngei, nong itna na hehpihna kicing ngei na tate. Oh, ka mawhnate hong maisak, ka khelhnate hong maisak tuni. Nangmah na nungta hi. Zan ni a tawntung a tawntung na kikhel ngei. Alpha le Omega, patna tawpna, masa pen nunung pen Topa nangmah hi. Topa lungdam uh. Nangmah sung bekah, Jesu nangmah min bekah, nangmah kiang bekah lametna, lungmuanna, khamuanna ka nei uh. Topa Pasian Jesu nangmah in ka Gumpa, ka Topa na hi a, ka Pasian na hi hi. Nang sim loh to dang, Pasian dang ka nei kei uh hi. Gumpa dang, Honpa dang ka nei kei uh. Topa, nang bang om kei leitung vantungah. Nang bang om kei Topa, na min kong phat uh hi. Min lian pen, min ngaih pen, min manpha pen Topa, na tungah lungdam in na min kong phat. Tote Topa, kumpite Kumpi, ka Pasian, tote Topa Jesu, na minthang na vanglian tawntung ta. Lungdam ung tuni-in ah, ka gen thute Topa sathau ni na minthanna hong sak in cin. Nuam in na min siangtho ah lungdam kun, Jesu min siangtho thu ngen, lungdam kun, khuasung kia pui hi.